Good morning, viewers khan. Welcome back to my channel. Aro aji bi ami la kam notun shuru kuri ase. Etu ghor la tu ceiling khan tu aro dusra mistri maribole karne eman kotha kuri loise. Kile koile ami bi kam aro dusra jaga wala ase. Aro sathi ekta hoile Mon te thake. Tai bi tai la maiki la baba la ghor banabo koina matia para tai bi jaise. Etu para eman etu ceiling tu dusra mistri la hat te di dise tahan ke kam kuribole. Aro etia moikhan aro bi wall ekta pathor la aro uthabo koina kotha milai ase. Aji moikhan group khan ja ase aro alak kam kuran bi dikhai di thakibo ami. Ami kam kuribole aro tari bole aro etu round kurina jura wala fishery toh. Aro kam kura manu ekjon toh ahi jaise. Etu jura wala ase. Jura time te bi dikhai thakibo. Interesting hobo aji la vlog toh. Morning, guys. Aji bi aro kam etia ola ase, sathi duijon. Aji logote second day. 2 din hobo aji para. Etia ola ase, sathi duijon. Jaga te bi dikhai di thakibo aro. Eman eneka ase. Panchjon etia masala banabole ase. Etu din te jakale jora tu etu ase. Partner duijon yate ase. Back side tu. Na. Aji logote 3 din hoi ase eman kam te. Sathi duijon ola ase kam te aro. Etia punjise eman kam jaga. Wala area tu enika ase. Aro tate building etu thaka toh Catholic school ase. Etu tu fishery. Ami khan la sap. Etu para tani kena phirabo pani yate la. Pani tu bishi ase. Tai machine start kura bi dikhai dibo apni khan ke bhal para. Bhal para kuribo de machine de. Acha. Spring thik nai. Olop bhoi khai o moi bi. Olop bhoi khai. Bhoi khai koi ase tai. Nahi, kura to karega. Etu pani sukai kena he, aro kam shuru kuribo na. Patla mangi ase etu. Etia ami khan kam kuri kena bhat khabo kena rest kuri ase de. Sathi duijon toh jai jabo ghor te. Ami khan tinjon toh yate khabo. Hoise, hoise, ja, joldi ja, joldi ja na, khai na. Aru MC ekta full dibole. Full aru hansa khatam. Ek peg khao hai. Aru fully dibo aru. Full dise. Oi, kha ase dei. Michael. Oi, ena bhat khabi na? Nisha khaina hangover hoise. Eni ase eman jora toh. Etu pani la tanki karne bana ase. 3 din la kam toh hoise aji. Etia eman kam chutu kurina jai ase, aro pani bi eman bhal para ulai ase pani. Chuti kurina jai ase aji toh. Kali toh Good Friday ase. Chuti kuribo kali toh. Khan, aji bi ahi ase. Jua kali kam khatam kurina aji toh Good Friday ase. Aru sob manu ke bi Good Friday nam para apun ke sob ke salam janai di ase. Aji hoile toh aman papi hoile bi aman Isor para aman la pap toh sama kura din, maaf kura laga din ase. Sob manu bi bhal kuri kena mani lobo koina ami biswas ase. Aru etia jua kali moi la maiki bi eman kam kuri thakise, tai bi ghor te buhibole alsi ase koina olop jaina sikari kuribo koina jaise, hamuk khan thuribole ja, hoile hamuk khan thura time te mas aro kekera etu hoile bi olop thuri kena anise, etu aji morning khai ase ami, khai kena Ami bi church te jabo koina bhabna kura ase. Hoile bi church khan te ja time te hoile toh apni khan ke dikhabo naparile bi piche te aro aha kali khan te ami khan aro Saturday te kam kuribo na nakuribo eman sure toh nai. Hoile bi kuribo bi pare, nakuribo bi pare. Kurise koile aro kam la toh ami apni khan ke aro continue dikhai di jai thakibo. Aro maiki toh enika bisai rakhi ase. Etu ase kekera. Aro etu hoile toh mas ase. Mas aro ene jungle kheti la puka khan na milai kena ase yate. Etu nakha age te khata te bi pray kuri lobo. Shuru kuri lobo ami. Bhal para banai ase, sabji tu dali ase aro etu pata ase. Aro etu tu kekera. Moja ase, dry fry kura na. Etu tu jinga, lal wala tu jinga ase, aro ekta tu mas ase. Aro etu la puka la nam tu ami bi najane etu la tu. Etu khabole bishi bhal, kheti la ase etu bi. Aro etu la puka la nam bi najane ami. Hoile ami toh ene jai na thori thakile jack fighter koi thake, sati khan ene jane toh ami jack fighter koa toh. Etu la ase toh. Kekera khan tu enika chutu chutu, etu khan he mitha ase khabole toh. Dangor khan hoile toh taste ase, chutney banai kena na. Enika chutu khan toh enika dry kuri kena. Etu kekera toh enika chutu toh thik min kuri dibo. Min kuri di kena taila pani toh ulai lobo. Pani ulai kena anda loi kena anda logote aro mix kuri dibo. Ena kurina fry kuri kena khale bi bishi taste ase de kekera toh. Ene buna la style bi alag alag ase na. Aro enika dry fry kurina enika kha bi taste ase. Etia moi etu pata khabi jungle la ase. Etu kunba janibo, kunba najanibo. Olop jungle te dhania pata nishina ulai etu. Taste ase puka. Mas bi eman dangor dangor nohoi, enika chutu chutu ase, hoilebi khabole bhal kheti la na. Bhat bi khatam hoi jai ami bi. Khabole mitha toh mitha ase, enika fry kuri kha toh. Kam kura time te bi apun ke dikhai di thakibo ami. Aro etia manu khan bi apun ke dikhai dise ami. Etu Catholic father khan la ase kam kura toh. Etu hoile pani tanki stock rakhibole tanki ase etu. Tate pani bhal para ulai ase sapha kuri na. Toh etu tanki banai dia ami khan. Toh etu tahan piche te pani khabole karne. Aro pani toh ekdam bhal para ulai ase. Ekdam natural ase etu pani bitor, mati bitor para ulai toh. Etu para tate hi etu uthai di kena aro ground osor te aro wall uthabo koi ase school tak. Eman lamba kam toh ami tate kuribo bi pare. Aro nakuribo kile koile tate la line toh thika wala utha khan toh side khan te ase, thika utha ase, ami toh thika nahoi. Aro etia bi ami aji Good Friday din ase, etu para ami bi jai na huda hudi kura nai. Manu moi ke mati ase ekta kam te, thika dibo enia koi ase ami ke, jungle kati bole. Etu para etu jungle toh 4 bigha, 4 bigha koa, 6 bigha ase koi ase. Toh etu jungle kati bole jai na jaga sabo. By chance ami tate jai na kam kura ase koile bi tate la bi dikhai dibo. Ene kam toh ene tukura mukura hoise koile bi, ene mon beya napabi, kile koile eman hajira kura la life te toh tate hoile bi, yate hoile bi, kote kam, ami khan bi kam bhal pa ase, tate kheta kena jai jai. Etu para yate side khan bi town te bi manu bishi ase kam kura toh. Tahan mistri olop napunche koa para moi ke matise. Aro ami khan bi ekjon ekjon ke pala pali madad kura toh bhal ase. Ami khan bosti ekta te ase, ami khan bosti thaka toh Tulajuma ase. Toh ami khan tate side ami khan sob hajira kuri kha manu ase ami khan side khan toh. Toh ekjon thika loi ase koile bi ekjon para madad kuribo, ekjon thika loile bi ekjon para madad, enika dikdar time te na ekjon ekjon ke hajira toh de, hoile bi enika madad baji na enika thaki jai ami khan mili kena kam kure. Ketiaba ami thika pabo, ami manu napuncha time te tahan bi ami ke logote pathai de manu. Aro tahan lobo time te napunchile ami khan bi jai kena enika pala pali madad kure. Ami khan bishi mili mila para thake, ami khan Tulajuma village. Yate ami khan sati khan mili kena thaka khan ami khan sob toh kiman ase bosti te chokra hobi, bura buri khan hoilebi ami khan sob mili kena thake. Ek kisim toh bhal ase yate ami khan hajira kuri kha manu, enia dikdar manu khan karne toh etu bosti toh bishi bhal ase. Aro kam kuri kena thakile bi din te bi malik khan para bhat khilabo, cha khilabo, enia thake. Kunba jaga hoile toh din te kam kurise koile cha bi nade, enia bi thakia jaga bi ase. Pani bi nadibo, enia bi thake. Aru yate hoile bhat bi thik khilabo, cha bi thik khilabo, enia kurina thake. Etu para etu bosti toh eman dukh manu, hajira kuri kha manu khan karne toh bishi bhal bosti ase dei koina apun ke bi janai dia ase. Aru ami aji toh ami bi chuti ase, Good Friday ase. Kali khan te kam aro shuru kurise, nahole alag jaga te kuri ase koile bi apun ke bhal para dikhai jai thakibo. Aji khan te bhat kha toh eman te stop kuribo ami. Aji bi eman kam kura toh aji lote 4 din hobo. Aro tate kam kura jate bi apni khan ke dikhai dibo. Jua kali toh Good Friday thakise, sob chuti kurise. Apni khan bi Good Friday toh bhal kurina manise hola. Etia ami bi kam toh olabo kena yate dukan bahar te rukhi ase, thik ase. Tate rukhi kena ekelogte jabo. Moi bi aji last hola. Ena kurina Monday phale toh ami age te koa nishina jungle katibole kotha kurisile. Etu jaina jaga sabo. Sun bi apni ke dikhai dibo ami. Etu toh jai jaise koise. Aru ami bi taratari ulai kena aha. Aru etu Catholic la church. Ena ase Catholic Church tu. Yate ase Catholic la ground. Moi bi aji last din ase, etu para jaga apni khan ke dikhai dibo bhal para. Etu ase ground. Moikhan tu niche te kam kuri ase. Jaga tu enika ase. क्या मेरा पार्टी लोग आ गया उधर में? Ena ase. Aro Catholic la school tu etu ase. Ena ase Catholic school tu. Etia yate bi aro tahan extend kura ase. Aro moi kam kura tu niche te pani tani ase. Tate khan tu. Oh, tahan ase. Kunba toh hisab bi kura ase. Petrol bhal para bika ase tai. Takot hobole. Tanki khali kuri dise? Tanki khali kuri dise? Etu tate. Ena ase. Hey, welcome back to my channel. Dhalai dibo. Aji sob dhalai dibo naparile bi ami karne toh aji last hobo. Kintu ami dusra kam paise, Monday te ami dusra kam te jabo. Etia toh etu bi kam finishing hua nishina ase. Etia etu khan enika kura nishina yate bi kuribo. Aro tate bi kuribo. Ena hoina etu bi finishing ase. Aro post khan te dhalai di dise koile, etu charta post ase. Aji parle duita pura kuribole kuri ase, hoile bi pura karne toh time naparibo nishina ase. Tokta bi olop Napuncha nishina ase ami khan la. Etu para aji kiman pari ase kuri dibo. Ena kurina kam toh finishing nishina ase, etu post khotom hoise koile toh. Ena kurina finishing dia ase. Oh, tate bi enika ase. Etu pani khabole karne na. Sathi duita toh post la ete enika box enika banabole ase. Etu kuri kena dhalai dibo ami khan. Eta 2 baji hobole ase, ami khan bhat khabo, rest kuri na. Aji la din hoile Saturday ase. Good morning, viewers khan. Sob ke bi happy Easter Sunday salam janai dia ase. Ami ja kali kam kura, Saturday kam kura hoile toh ending la toh aphan ke dikhabo para nai. Ami khan bi kam kura toh bishi deri hoi jaise, andhera hoi jaise ami khan. Tate post dhalai ki ki kura toh bishi deri hoi ja para aphan ke dikhabo para nai, mon bia napabi. Aro ami khan kam kura hoile toh tate la toh khotom hoi jaise. Aro aha kali etia ki kam kuribo etu hoile bi aphan ke dikhai jai thakibo ami. Hoile bi etu bar la kam hoile toh eman te khotom kuribo ami. Aro aphan bi bhal kuri kena Easter Sunday toh mani lobo koina biswas ase. Aro ami bi etia bhat khan khai kena girja jabo. Jai kena aha piche te kali la kam karne ki ase, etu ekbar log kuribo. Moi bi, moi khan la sab ke. Enia kurina kali jai na sabo koa ase, jai na sai na kam hoise koile toh aphan ke bi dikhai jai thakibo ami aro kam toh age te. Etu bar la kam toh eman te ses kuri dibo ami. Aro aphan bi ami ke, ami la video khan khushi pai kena thakise koile like kuri dibi, share aro subscribe kuri dibi morom para. Aphan karne ami bi uthi kena jabo, age jabo. Ami khan kam kura manu khan toh enika daily kam kura la he vlog bana ase ami bi. Dusra toh ami bi eman nai, ketiaba sikari, ketiaba kam kura thaka laga enika banai ami. Aphan mon bia napabi. Ami khan la kam toh etu ase, upai nai. Ami khan la life te toh etu kam kuri jai thakibole ase, ki kam pabo etu jai thakibole ase. Etu para ami bi para tak toh ketiaba kam bhal bi thakia time te hoile bi enia kurina aphan ke dikhai jai thakibo. Aji karne toh eman te ses kuri dibo. Next video te log kuribo. Thank you. Bye bye.